Hello, angni ia gitalgipa video-na na·simang sakantiko rimchaksoa. Niuna da·alni vlog, da·alde vlog video ong·jawa. Dingmana da·alde Sangma aro Momun aro Marakni video ong·angen, ia minggittamni video ong·angen da·alde aro dingmana hai da·o ia video clips-ko on·tisa niangpabamo. Ia video clips-ko oksa niangpa na·song ma·sinaba dongamo. Hai niangpabo. Sangma Marak viral ong·enga. Aganode ge·gni maharian. Sangmaba sexy, Marakba sexy. Na Momun mahariko sandiaro milakon man·jaenga. Hur. Da·ode ia video clips-ko na·song niangjok. Dingmana da·ode Sangmaban sexy-na aro Marakban sexy-na mo. Dingmana chinga Momun maharihan sexy ong·jana aro. Dingmana milako sandi man·janga no. Milako sandi man·janga, dingmana ia singer na milako sandia man·ja, uno chingchaka, chingni area chaka Momun maharirang mila bang·a. Na jajrengna ben a singer mo. Dingmana singer nangkoba angni gisik ka·tongchi aro ha·gilsak, ia ha·gilsak donggipa aro ia ha·a gimik donggipako isabiba nangkoba dingtangmancha dakpile nangkoba anga mitelbejok maina chinga Momun maharirangde sexy ong·jana aro ini gimin nangko dingtangmancha nangko angni gisik ka·tongchi mitelpejok. Chingni Momun maharirang sexy ong·jani gimin aro haitaba ong·naba donga, ong·janaba donga, chingni Momun maharirang sexy ikode chingade agana man·jamo. Singer-on dike tariman·jokmo. Singer-ni tariani giminsa. Anga da·o ia video-koba maidake Marakrang aro Sangmarang sexy dakengana. Iko on·tisa na·simangna acting ka·e mesokatnamo. Hai na·simo joljol niangpabo. Dingmana ia singer-ni Marakrangban sexy aro Sangmarangba sexy agana ong·ode ge·gni maharini sexy inani giminsa video-koba taritenga. Haitaba na·songrang sabarangde don·sa Momun maharirangba sexy inaba donga, dingmana haitaba anga dekode ma·sija Momun maharirang sexy ong·ama ong·jama, ong·a ong·naba donga, haitaba ong·janaba donga, anga dekode agana man·jamo. Singer-on dike ring·a ong·ode tarigipa video tarigipa diken tariangen. Dingmana da·o hai chinga bi·sa sakgittam donga. Sangmani owner-de Baslika, Marakni owner-de Weslin. Ian Momunni owner-de anga an·tang Baslin aro. Hai, dingmana da·ode Sangmarang maidake sexy dakana acting ka·ana Baslikako comedy nina. Oi Baslika, da·onaba style ka·a mesokjama. Seng·gna ong·kataboda, maidake Sangmarang acting ka·a sexy dakemana. Nina sikengjokba. Wow. Kracha·e nikenga. Kracha·e nikenga. Kracha·e nikenga. Abi angan iwajak. Angan Baslika. Kracha. Dingmana da·o anga Sangmarangni sexy acting-ko ka·angna ong·a. Hai na·song niangbo angan Baslika. Wow, Sangmarangni sexy acting dakpile sila slik ini kan gisik ka·tongchi aiao. Aiao, Sangmarang dike acting sexy acting ka·na changamo aiao. Silbata. Da·o Marakrang mai rokom ong·gen. Marakrangko hai niangchengnamo. Oh, Weslin. Weslin? Ba, da·onaba matchotkujama. Somoi angjokde. Aiao, na·a dakpile ru·etengakon. Maio, niaribo. Da·onan makeup-ko matchotkujanga Weslin. Seng·gna re·bagalbo, Marakrangni sexy acting-ko angna mesokatbanga nina siklingjokni gisik ka·tongchi. Mo. Abi? Abi Baslin, anga re·bajok. Da·oba makeup ka·a matchota. Angan, dingmana angan Weslin ong·a, Marakrangni owner. Dingmana, hai, niangpabo. My name is Sheila, Sheila ki Japani. I'm so sexy for you, main tere haath na. No, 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 Sheila, Sheila ki Japani. I'm so sexy for you, main tere haath na. No, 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 Sheila, Sheila ki Japani. I'm so sexy for you, main tere haath na. Wow, Marakrangni sexy acting-ani silbate nikjokani gisik ka·tongchi. Wow! Weslin super, super Weslin super. Aiao, Marakrangni sexy acting silbatana. Aiyo, ga·subejok Vaseline. Ga·subejok Vaseline. Nang·ni dakpile sexy acting dake sile ka·ani gimin mo. Ga·su. Dakemung da·ode na·simang nikangjok Sangma aro Marakni acting ka·arangko. Dakemung da·ode Vaseline ji mominsa mo. Dakemung git ong·katani giminsa video-ko anga tariata. Da·oni chasongode Sangma aro Marakon minggnini maharion sexy ramram ong·ja inani giminsa tariata mo. Momon maharikode matro milakosan man·jaenga inenga, dakemung angan milatenga, singer jatrangnaba nabe mo. Dakemung da·alni video-ko iano donenajok, nisogipa sakantiko angni gisik ka·tongchi mitela, jemang nisoa ong·ode ka·sae subscribe ka·bo. Dakemung like, comment ka·bo mo, share ka·bo namnike ong·ode, dakemung bye bye.